TV West nehinda program ekiri Sisimuka webare wakiri naitwe kuruga ahi twatandikira shaaha emwe kandi tukirimu nitugyenda omu maisho okuhitsya shaaha ishatu z'akasheeshe tukiine bingi nk'oku twaba twagambire twaba nitwenda kuba twine omugyenyi waitu already yahikire aha set yahikire omu studios kandi nitwenda kugamba Iwe nk'omuzaire noobaasa ota kuhandoringa nainga shi kukuza omwana ogwo ou orikureeba ngu yaarema, n'endeme, ari stubborn, waaza kukikora ota kugira ngu at least oru orugyendo tirwakuhenda munonga? Mbwenu ka mpereze omugisha omugyenyi wangye ayeyanjure. Webare Jemima, nibanyeta Ayebare Prossy Nyotsya boona, ninduga omuri Isingiro North omuri Kagarama egomborora Kagarama ekyaro Isingiro district. Kandi abany'Isingiro North nimanka nimbarondamu obwebembezi. Abantu ku bakureba ndi omukyara bagira ntuura niinyenda obwebembezi bw'abakyara. Nga ndonda obwebembezi bwa Isingiro North so nimbatangirira omu puroguraamu egi kandi nimbasiima ahabw'obuheereza bwanyu. Nimba nimbaforowinga Sisimuka puroguraamu zaanyu na puroguraamu ezindi. Mwebare munonga Tubatangirira omu puroguraamu. Kandi naiwe nitukusiima ahabw'okuba obwire obwingi nookira kwija otuheereza amagezi ahabw'okuba ebingi obumwe nooshanga titukabibaasa kwonka obu ori kansila oba ori omwebembezi nooba no interactinga n'abantu baingi, oteeriize amaka ga baingi, abaana waabeereka oku baakubaasa kukura so naiwe nooba nootuheereza amagyezi. Mbwenu twagamba a stubborn child tuba nitumanyisa ki? Waaza kumanya ngu omwana yaarema Characteristics nikyo ezokureba okagira oti umm oti ogu omwana tiyaza kundaba omu byara. Omwana owaaba endemi abu tukweta big headed children, abaana endemi, the stubborn children, abaana abatarikugambwaho, mbwenu omwana ou orikureeba ngu buzima yaakakata, omwana tarikuhurira bazaire be, Omwana tarikuhurira abashomesa, omwana tarikuhurira abantu bakuru, omwana takuhurira n'abaana bataahi be. Akiba ari omu baana, buri mwana nakwija nagira nanka yandabura, nanka yanteera, so nibo abaana abu tukugira ki, abu tukugambaho. And tutakahikire aha muramwa gwenyini, ogwo omwana niki ekikuba kimuretiire yaaba atyo? Ahabw'okuba emirundi emingi nitwenda kwihaho obuzibu kwonka tutamanyire ekintu ekyareeta ki? Obuzibu. And ku oriba noihaho obuzibu, oine okukozesa ekyaretsireho ekizibu kwihaho ki? Ekizibu. Hati abaana endeme, omushango omwingi ninga orubanja ninguteeka aha bazaire. Abazaire naitwe twine omwoga gw'amaani. Hati ku tukuza aha baana, okeebwa abaana Owaabakurize okeebwa engaro zi barabiiremu. Ni nk'abaana ku baakuza omu class abaana b'eishomero bakashoma bakagwa. Otakaburemingire baana, bureminga omushomesa obe naagira ki? Arimu naabashomesa. Then omushomesa akugambire ati abaana be nibaija kikyererezi, omushomesa akugambire ati abaana be batakuza mu winter batakuza mu prep. Kwonka n'obu waakuhika omwana ogwo okateera oburikusha ki okagira ki na taamu erikwija naagaruka asemba n'eya omuhahaazi. So nituba nitwenda tumanye omwana ahu yaagwire. Then ahu yaagwire tutandikire okwe. And abaana ahi bakugwa nibagwa aha bazaire baabo. Abaana ba hati twine amaka g'emiringo ebiri, amaka g'abooro n'amaka g'abagaiga. Abaana b'abagaiga nooza kushanga omwana yaazaarwa yaakuhitsya emyaka ena naaba arabire omu mikono ya ba maids nka bataano. Oijuke ba maids abo buri omwe naaruga omu ka ye, buri omwe yaija n'omucwe gwe. Buri mwana ogwo omucwe Nateekwa kugira ki? Ahabw'okuba aba maids hati nibo bari nka ba nyina b'abaana. Nibo baku nibo bakuma abaana oku barya, nibo bakuma abaana oku baryama, mbwenu nibo bakubamanya. So hati okishanga abo ba maids bataano, oshanga omwana waawe yaakura n'emize etaano ya ba maids okuruga omu maka ataano. Are you getting? Ei otakumanya, omwe neeba etaboneire. Ei otakumanya. Hariho abaana ab'abooro. Hati abooro, omushaija n'omukazi bakasiginganya batuura omu nduuru. Nangwa n'enduuru oshanga bakarwana kuruga omukazi obu yaagira enda. Omukazi yaaza kuhinga omuzi yahika aho omushaija yaamuteera emigyera omukazi yaaza kushaka aine enda ahu yaaza kuzaarira omwana, omwana yaazaarwa omwana yaazaarwa aine ekiniga. Omu naku. Ee, omwana yaazaarwa aine ekiniga. Yaihika aho, yaabura school fees, omwana niwe bakubinga bwasheesha bwira, omwana Ekyokurya ataine kyabura. ekyokurya, are you getting? Buri kyokurya naaza kuronda owa neighbour ninga agira ahu yaayiba ayeyiiye, abazaire be tibamuzire ki? Tibamuruha. Tibamufiireho. Kwonka Tikikumanyisa ngu waaba ori omworo oremwe kureeberera abaana. Tukakurira omu bworo. Tikikumanyisa ngu waaba ori omugaiga, eh? Ahabw'okuba omuri eki, it is fifty-fifty. Abagaiga baremirwe abaana, n'abooro baremwa ki? Kwonka ekyo n'obutafayo. Ku waakuba ori omworo, omanye obworo bwawe bukukoma, kandi otebeekanise abaana baawe bagire engyesho. Omwana amanya ngu ku ore waaza owa nanka kuhinga omuzi, ku oraagaruka eki waamushakirayo nikyo oramuteekyera akagira ki? Akakirya. Obu waaza kuhinga omuzi waashiga waagambira abaana oti mutarenga aha. Manya ori omuzaire omwana naahurikiriza. Waabagambira bakiri bato bato oti mutarenga hi? Mutarenga. Obu baaba bakiri bato Reka kubasiga owa muriraanwa, gyenda nabo obu ahi waaza kukora hi? Ahi Manya waaza. omuzaire arangwa engozi, okwe niyo tugwire. Omwana omusiga omu maka g'abandi, bamwegyesa emicwe etariyo, obwire bukihika ota ekyana kyaba endemi. Kumbe okanga kwekorera omugugu gwawe. Iwe okwata omwana ogyenda ahi waaza kuhinga, oteeka oyarira abaana baawe oraabe ari ow'okwarira n'ow'okurera obateekaho oti mugume aho. Ku muriinuka ogaruka aha mugugu gwawe ogire ki? Otaahe. That means no ahabw'okuba abaana abo abu orikureeba n'abantu bashemereire kuba nibakuratirwa. Ahabw'okuba buri kasheeshe buri shaaha omwana aine naareeta omuze mubi, naareeta omucwe ogundi. And buri abaana abu orikureeba abato aba nibeega. We ahi yaaza akashanga ab'okuteera emigyere nawe naaza kugyega kugiteera. Ahi yaaza akashanga ab'okuhema nawe naakwega kugira ki? Kuhema abantu. Mbwenu ahu yaaza akashanga abakuriira omu kibuga bakwiruka Nawe nikwo araagire ki? Nikwo ku araarye. Obwire bw'eishomero bukiza kuhika, yookwata omwana otambika aha ishomero. Abazaire abo orikureeba tibaine buvunaanizibwa bw'okushanga abaana nkahi? Aha ishomero. Then twine n'abazaire omu maka gaitu ab'okukwasiza abaana baabo. Oshanga omukazi and omuri obwire obwingi enyima niiwe orikuba noogira ngu nindwana, nimparangata n'abakazi. No, noomanya eki nkufa n'abakazi? Naitwe twine omwoga muhango. We are the mothers. Abakazi twaba tuteemanyire ngu niitwe ba maama, niitwe bakama b'ensi, ensi eriyo neegira ki? Neefa. Abakazi barigira aha baana. Omukazi ow'etawuni naakyera ikumineezi niibiri aba yaashohire akaana akasiga omu kitanda, house girl niwe araakiihayo akakanaabisa, niwe araakiihayo akakaheera amate eky'okunywera ahu akwenda, omukazi agaruka shaaha ina agw'ekiro. Are you getting? Kandi tuba tugiire kukora. Aba abaana twine oku balancinga. Manya tihariho kintu kirikunteganisa Jemimah. Omu bwire obwa kare abakazi ababaire batashomire bakoorora abaana barungi. Kwonka itwe abaana abari empowered, itwe abakazi abari empowered abashomire abaine sente, naitwe twine abaana babi. Ekyo nokimanya? Ahabwaki? Habuzire abazaire abateekamu abaana baabo ki? Engyesho. Hati omukazi waashohora, manya kare kare bwona omukazi omwana akaayoorwa omukazi. So ningira ngu empowerment yaizire, twagiire kukora twazire, tugaruke aha mwoga gwaitu, tugaruke omuka. Omukazi akitsiga aho omwana, n'obu yaiza ekiro naajuma maidi, tiyaayozya bintu, tiyaasiimuura, tiyaagira ki, takwenda kutsiga nangwa yaaheereza abaana be roorizi. Akiiza omu mwazyo. Yes, akiiza omu mwazyo nk'omukazi ow'obuvunaanirizibwa, ayeta omukozi abuuza, nanka omurimo ogu naamutsigira yaakukora, nanka omurimo ogu naamutsigira yaakukora. Abaana baaba batakukora, you punish them. Abazaire tibakiine buvunaanirizibwa kutwara abaana omu maramizo. Hariho eki ekintu kinkwangira omu maramizo nyawe. I don't like it. Abaana bashemereire kugiraho services zaabo. Hati for example itwe in Catholics twine masses. Omwana nomutwara aza omu kitambo kya misa, father ariyo nayegyesa eby'abakuru, omwana tihaine eki abuzire ki? So nimba niinyenda abaana bagireho mbazeeta ki? Kwonka nanka waaza kureeba nk'aga amakanisa aga aga Church of Uganda noshanga gaineho nka za Sunday school abaana baabiiha omu Yes, I bakuru do, I do, baabatwara. I do encourage it. Habeho Sunday school and gube obuvunanizibwa hati abazaire ab'etauni bo nibahika bagira orugezigezi. Sunday school obwire bwakuza omu service ninga omu misa. Sande sukuru ya yagiireyo. Hati abugira ati tinkubaasa kwohereza abaana, ninza kugyenda nabo murundi ki? Omurundi By the way abazaire kugira ngu obe niiwe atendinga misa ninga mass n'obu omwana yatendinga sande sukuru, nyowe nimba nindeeba nikigira ki? Nikimara. Eky'okubanza titwine bwire bw'abaana, abaana tubacwire omu maramizo, abaana tubacwire omu myanya ei bakugira ki? Ei bakwegyeramu. Abaana bakiza omu mashomero, tihaine orikwenda kubakuratirayo kandi waashashura school fees, Ekindi then omwana nibakubanza akiba ki? yaaba endeme. Akiba yaaba endemi, omushaija amukurekurira. Ati omwana Ati n'ekyana waawe. kyawe. And bahikire. Coz n'obuvunanizibwa bwaitu nk'abakyara. No, bishi n'oha owaazire ki? Niinye. Eh, n'oha owaazire ki? Mama, manya Jemima ekinkwenda abakazi bamanye, omushaija naabaasa kwehakana omwana. Kwonka iwe omukazi okayehakana omwana? Then hariyo abaana abakuriire eryo. Abakazi banagaho abaana. Tihariho kintu kirikunteganisa hati Jemima kugira ngu nabo ab'ebiragiro tibabikwatsiremu gye. Nibareeba ngu omushaija niwe arikubonabonesa abaana tibakamanyire ngu hati omuntu okirize kubonabonesa omwana n'omukazi. Polisi yakutabaazamu manya aine probation niwe barahurira shana baine enshonga z'okutabaza. Jemima abakazi bariyo nibasiga abaana. Arisikinga asigaho eka y'abaana bana. Takagiire mu probation, takagiire nkahi, kwonka ekyo oronde amagezi g'omukazi gagira ki? Akugira ati abaana n'ab'oha? N'ab'omushaija. Mbwenu shi bwaza kusheesha omushaija akakora DNA akashanga atari mwana we n'omwe? Kandi ekirikunshasha omukazi asiga haaha abaana nka bana, barimu omwe omu tawuni nimbamanya, agyenda aza kushwerwa omuka endiijo. Kandi nabo still agaruka azaara. Jemima abaana abu waasigira ekiniga Nibamanya ngu tofiire, you are round, nibamanya ngu tofiire, haine endiijo eka ei orimu, waabasiga, abaana really at emitima yaabo egira ki? Ehahaara. Hati nibo abo abaana abu oize kushanga omu mashomero bari ki? Bari ebihanda. Abo abaana abakuriire omu maka, baanyinabo nibababebebeka. Omwana atagamba, omwana ashutama aha meeza, omwana ekikopo akiteera omugyere, omwana agira ati. Hati abazaire haine ahu turikunagira abaana baitu. Egyo emyaka ey'ahansi okwo okw'ahansi abaana batakagiire haisho. Omwana, abaana, by the way harimu omuntu okuraka kukyenga n'omwana. Omwana naakura arikumanya emigambire yaawe, akura amanya eki orikwenda n'eki otarikugira ki? N'eki otarikwenda. Kwonka iwe omwana akikwata eki, aa muruge n'omwana, we naahuriire. Omwana akitemba emeeza, aa murekye n'omwana. Abagyenyi bakiiza, omwana aa murekye n'omwana. Maid akimugira ati yiha ekikopo ki waanywire, aa murekye n'omwana. Hati omwana akurira nkahi? Omu mbe TV. Omwana na TV ei akwenda mwagikwata ngu muteho amahurire orutaro rugira ki? Rutandika. Hati omwana okimureka omu mbeera egyo, ogwo omwana hati kaguma nakura emize eguma negira ki? Nekura. Hati akiza nk'omu secondary aba endemi. Alright nanyenda tutandikire aho. Twine Prossy Ayebare ogu n'omuhumuriza n'omwebembezi turimu tugamba iwe nk'omuzaire oku wakubaasa kuhandoringa omwana endeme ogwokure yarema atiine ekyakukora egi niyo emboozi ei twine kandi nobaasa kutwegaitaho aha social media platforms zaitu aha Facebook TV West Nehinda gilikinge turi live tuhereze ka comment tumanye eki orimu noteekateekaho ninga tweyongyereho aha X ninga shi eyabaire Twitter at TV West Ug Hashtag neya Sisimuka. Ka tuze omu kahuumuro kakye nituza kugaruka n'ekigaaniiro eki. TV West Nehinda webare bakiri naitwe omu program eya Sisimuka tukiine Prossy Ayebare enyonsya boona omwebembezi omuhumuriza kandi twaba turimu nitugamba aha kintu ky'okuhandoringa omwana ari stubborn ningashi endeme ningashi atakuhurira twaba turimu nitugamba wagira ngu abazaire Nobablaminga munonga ahabw'omwana kuba endeme. Noyenda kungira tihaine obumwe obw'okushanga omuzaire yes ebyo byona ebi wagamba ngu titukukora yabikora kwonka omwana yagumizamu yaba endeme? Charity I sorry Jemima I tell you na nimba watchinga program yarugaho I tell you Eki bareke kubabiiha omuzaire eki ninkihakanisa omuzaire oine obuvunanirizibwa oine obushoborozi Okukuza omwana wawe nk'oku orikugira ki? Nk'oku orikumwenda. Nk'oku orikwenda. So long as omwana yaamanya ngu waamuragi, waamushoborora, waamanya oti eki batakikora eki bagire ki? Bakikore. Kandi omwana yaamanya ngu ekintu yaaba atakikozire noomupanishinga. Kandi waagaruka waakunda n'omwana. Kuheereza omwana engyenderwaho, okamuha ekifubiro kandi okamukunda. Ebintu ebyo bishatu tokaabura kworora ki? Tokaabura kworora omwana. And hati haine ahu ndikuhika nkagira nti n'obumwe Gavumenti nayo eturekuriire munonga. Nyowe omu burungi nka hati ahabw'okuba twaba tutaine maka, twaba tutaine baana, there is no tomorrow. Yo nyenkya etezire ki? Teriho. Gavumenti n'omu burungi ekaba etaireho na family ministry kandi eba serious eiteeka rikora. Ahabw'okuba nyowe hati ebinkugira ngu manya omwana yaaba endimi mbwenu batwara omu kihome. Nyowe omu burungi obwangye bakatwire omuzaire omu kihome. Ee, iwe omuzaire owaatsigiraho omwana okaza kukora sente, abazaire nibamanya ngu omwoga gwabo reero abagaiga manya nshomire. We ekikuru yaaheereza omwana school fees, yaagura enshaho y'amakara omuka, yaashashura omushoro TV, weena naamanya ngu obuvunaanizibwa bwe bwagira ki? Bwa, mbwenu twaza kucondooza tukamanya ngu okurema kw'ogwo omwana obuvunaanizibwa bw'abazaire bukaba bukye. Omuzaire waaza omu kihome bakakusiba, hati okigaruka omuka ogira obuvunaanizibwa bw'okubaransinga. Are you getting? Ahabw'okuba n'abaana. And eby'ebiragiro for sure twagira ngu bifevaringe abakazi bonka, omukazi ku oratwara enshonga z'amaka z'abaana babe niyo baahurikiriza. Abashaija baine enaku. Abashaija aba banagiire abaana. Abakazi baremiise abaana abashaija tihaine bugambiro. Hati omushaija agyenda aza nk'omu kashonda hariya ashutama akutegyereza. Omwana omubebeka, omwana omubebeka, eshaaha yaamuhera otandika kumutakira. Oti Oti manya omwana hanu wangye omwana me. wo omushaija abe naabaforowinga. So omuzaire omwana yaaba yaaremire, banza waamanya ahu yaagwire. Ni groups ezi arimu? Bishi omwana aiza omu kihuumuro Jemima, omwana atakora mirimo ngu mwamwine ba house girls, abamwe baine ba house ba maids bashatu. Omwana takora mirimo, ku mukusiga mwigura gate, omwana ayogaho, ari omuka omwe ari omuka eriya, naareeba firimu egi, naareeba eriya. Banza waamanya omwana ahu yaazire ki, ahu yaagwire, omucwe omu groups ezo. Banza waamanya banywani be, oyassociatinge nabo. Abaana nimugyenda muza kukora, abaana bashuuma okwo omu rwizi baza aha nzaayi. And abaana b'okuruga omu maka marungi. Reeba abaana amashomero agu mwabatamu. Hariho eishomero ery'okutamu bo tibagira gate, tibagira fence, tibagira ki. Maani abaana. Hati ekyo waaba otakakimanyire, tihaine oku orabaase kutuuza ki omwana ogwo ori stubborn. And tihaine mwana atakuhinduka. Tihariho. Ekikuru waabanza kumanya omwana ahu yaagwire, hati okagaruka enyima okagaruka omwoga gwo nk'omuzaire. Then abazaire mwembiri, omwana yaaba yaaremire, mutamusiginganya. Mwikirize ngu mwena mukaremwa kuhikiiriza ki? Obuvunaanizibwa. Kwonka hati ku orikushanga omwana yaarema, omushaija yaamwegyekyera omukazi ati niiwe waaremiise ekyana, omukazi yaamwegyekyera ishe, harimu n'abashaija n'ab'okuremesa abaana, omukazi okigamba ati beitu mukazi we oine omwaka. Hati bishi ningirira omwaka omwana ou nzaire? Oti omwana wangye waamuteera munonga, Omwana ou asiima nzaire Jemima banyingire. nimwanga. Hati omushaija noogira nonkiza ekisha? Nyowe waagiire omu labour nkasindikira nonkiza ekisha ky'okukunda omwana ogwe. Hati oshanga n'obumwe abakazi baaterebuka agira ati ekyana nyowe ka nkirigeho. Ishe nikwo akugira ki? So omwana yaaba yaaremire, ronda oku muraagarukana omushaija n'omukazi. Mube omuntu omwe, muronde oku muraagire ki? Oku muraatereeza omwana. Muze aha mashomero. Abazaire timukuvisitinga nti mara hariho obworo, n'oronzire school fees, oronzire pocket money eyangire, za aha ishomero, abaana nibamara obwire bwingi aha mashomero, abashomesa nibamanya abaana baitu Kutukira actually. Kutukira, ba matrons nibakora omurimo gw'amaani, ba matrons ahu bokureeba they are the mothers and n'omuzaire waaba oine amagezi waaba oine omwana w'omu boarding waaza aha ishomero otakaronzire na mushomesa banza waronda matron. Ahabw'okuba ba matron omu ishomero tibaheebwa bitiinisa omu baana, nibabareeba mbwenu nibabareeba nka ba maids abaana. So iwe banza waareeba matron akugambire character y'omwana waawe. Reeba buri teacher weena akugambire character yaaki? Y'omwana. Nibaza kukugambira ahu yaagwire bakugire ngu kwonka aine groups, bakugire ngu kwonka takuza mu preps, takuza mu winter. Hati omwana waawe omanye ahu yaagire ki? Ahu yaagwire. Ronda ba counsellors. Hariho omwana eki araayange kukugambira nk'omuzaire ahabw'okuba naimwe mukamuhara n'abaana nabo nibagyenda batureebe batumanye. Bareeba weaknesses zaitu. Bamanya ngu we maama naakunda kuyomba. Yes, maama naakunda kuyomba, taata naakunda kuyomba, bo batuura omu ntaro. Reero ku kikuza kurenga, maama n'omusinzi, taata n'omusinzi. N'omwana ekimugwereire takwenda kugira ki? Takwenda kukigamba. Hati iwe ronda ba counsellors. Kandi counsellor omwana ow'okumanya ngu tarikumanya mwana waawe. Ahabw'okuba ow'okumanya ngu takumanya bazaire, takumanya mwana. Ahabw'okuba omwana ku orikumutwarira counsellor ow'okubamanya mwena, amanya ngu eki aramugambire Naza kugaruka akigarure nkahi? Omuka. So nomurondera kansara otakubamanya mwena. Hati waza ahagati yanyu ahabw'okuba kansara noyine okuza ahagati kurwanisa embera tokuza ahagati kugira ki? Kuhondanisa. Hati oshanga in process omwana yagira ki? Yayegarukamu. Za omu mashomero hariyo ba senior woman oba abashaija bo nibabeta abaahi oba ni ba senior masters I don't know. Yes banywani muze omu banyadiini. Muze omu banyadiini mugire ki? Mubanywane. And eki ninkye emphasizinga, waaba noronda kansara yaaba ari omwana w'omwishiki, murondere kansara w'omukazi coz nayo okwo tutomereireyo. Yaaba ari omunyadiini, murondere yaaba ari omukazi, murondere omunyadiini w'omukazi. Yaaba ari omwojo, murondere omunyadiini waki? W'omushaija. Ahabw'okuba nabwo titukwenda ngu nituza kuhuumurizibwa kandi tukatomererwayo. Are you getting? Bakatuhuumuriza omu bindi. Kwonka omwana I do believe ku abe yatandikire oba ni these drugs oba n'enzaayi oba n'amaarwa nomutwara omu myanya ei bakutebeekanisizamu ki? Ei bakutebeekanisizamu abaana. Abaana bagira ki? Kwonka omuzaire ku akura omwana yaaba omuhanda hati we orubanja arweihaho. Aruteekaho omwana. Reero ku arikuba aine abaana baingi, after all nyine abaana baingi, bishi okazaara abaana boona, boona barugamu? And ekikuba kitakukweba, kare yaasiisikarira omu primary, hariyo oraasiisikarira omu secondary, hariyo oraasiisikarira omu senior, hariyo oraasiisikarire n'omu maka. Are you getting? Hati ahabw'okweyihaho omwoga nk'abazaire, ahabw'okweyihaho obuvunaanizibwa, kandi abashaija mureke kurekyera abaana abakazi. Obwire obundi naamanya obu yaakuheereza rent akakuha school fees timukubaanja. Abaana abamu mukureeba nibagaya abakazi, omukazi we otakweyemerera. Abaana nibakwozyamu amaisho. So long as nibamanya nawe na ishebo yaiza n'obu waakugamba ki, naaguma hariya omu kashonda ahunamire. Hati abaana bo bakupuma bagira ngu maama nituza kumuhuuha ifo n'eruguru. Are you getting? Then hariyo abakazi b'okutuntuza abaana b'abandi. Bakazi mwe nimwe murekyere aho. Nimutuntuza abaana b'abandi, abaana mushanga baaba ebihagara. Bishi ogira abaana omuka baakureetera omwana w'aheeru, omwana ow'aheeru niwe akukora emirimo, abawe tibakukora ki? Tibakukora mirimo. Omwana ow'aheeru niwe okupimira emere, ab'omunda abaawe nibarya oku baagira ki? Ku baayenda. Omwana ow'aheeru niwe atakureeba TV, abaawe nibagira ki? Reero reero abashaija nabo hati babaire byafandumu. Azaara ariyo atundama. Eh, naahunama wakati naamanya nitakwenda kutakura entaro. Abashaija nabo barengyesereize. Ish kutakura entaro zi, kutereeza eka yaawe n'okutakura entaro. Hati okiza kushanga abaana batuntumuka omuka. Nibo tukureeba aha street. Aha street kandi baijwire. Yes, abaana. Omukazi waawe kore no kare yaaremwa omwana w'aheeru, omwana w'aheeru mugarure owa nyina. Bakazi mwe beitu nimuzaarira ki abaana abu mutarareeberere? Ah ah. Jemima apana ebintu ebi nibinteganisa. Ku oraaze kushwerwa oine omwana wa gyenda nawe. Omuzaire arangwe ngu tibarakushwire bakumanya ngu oine abaana b'aheeru. Hariho n'abashaija atakakukiza ngu ogume n'omwana we na maama mwayangaine. Apaana, apaana. Abakazi twine okuforowinga abaana baitu ahi baaza. Nikyo naakugira ngu nitwenda family ministry. Abaana bagire obushoborozi oburikumara. Omwana areeyo ari omuka, waaba orakumutreatinga nk'abaana baawe, omwana agire office ei yairukiramu bakagira ki? Bakamuyamba. Omushaija yaareeba waamistreatinga omwana weeye, agire office ei yairukiramu bakagira ki? Bakamuyamba. Kwonka itwe tukimanya ngu itwe abakazi niitwe turikwikirira omu office nanka na nanka, reero tureeta n'entaro, reero mbwenu byona bigira ki? Bisiisikara. At least haabaho eiteeka. Rihamire. Nyowe nindeeba n'abaana b'ebihagara tukakyendiize. Haabaho eiteeka rihamire rya famire, omukazi akamanya omwoga gwe. Beitu Jemima omukazi yaareeberera omwana, yaamanya oku yaarya, yaamanya oku yaaryama, ishe yaareeta akaveera, ishe yaashashura school fees omu bwire, omwana aza kuzeemera nkahi? Omwana waamutwara aha ishomero, hariho eiteeka ngu oine okwetwarira omwana aha ishomero, oine okuza aha vidiyo okavizitinga omwana, omwana naaremera hi? Haine abaana Haine abaana ahi bakutweshereka, haine akanya kakye kutukuherezaho ki? Kutukuherezaho abaana, bakarabiraho bakagyenda. Kwonka iwe atuura aha ishomero naaganzya abazaire, okiza kureeba ona mbihika okuheereza omwana expazo n'aha ishomero, iwe omuzaire otakamanyire emicwe y'omwana, that means togazaga aha ishomero kureeba emize yaaki? Y'omwana. So ningira abazaire eby'okugira ngu manya abaana baaba endeme, hariho ekibareeteire baaba ki? Babi. Kandi omwana na yaaba endembe, n'omurimo gwawe nk'omuzaire, n'omurimo gw'abeebembezi. Abeebembezi, ki, really kinkureka abaana aha street omuri Mbale, noshanga ngu bakatureetera site ey'okugira street. Hati nabo mbwenu, hati mbwenu ningira abajungu baije kurambura street kids aho omuri Mbale. I don't like, I don't like, yes. Ah'okuza hoona abaana bategyire engaro. And nyowe ahi kikuba nikintwara, where is tomorrow? Akamare twakangisa street kids aba that means tomorrow we have no mothers, tomorrow we have no fathers, tomorrow we have no people in the offices, tomorrow we have no people to run other activities and whatsoever. So that means development ya society, development y'eihanga neriyo negira ki? Erimu nebaho. Eriga. Coz nyowe ninkiriza ngu hati nk'abaana bafuna kikwata aha mukono. Abaana nimpamya haine amaka gaabo agu bakurugamu gaine abazaire. Hati abeebembezi baakitaho, buri mwana nitwenda otugarure owaanyu tumanye ekyakwihire nkahi. Hariho n'abaana abaatwirwe peer groups, ee, abaatwirwe peer groups, abaana bataahi beye bakamubiiha. Harimu abaana abarikuruga omu maka gahuriire. Kwonka beitu ngu agahuriire, iwe omwana naaruga omuka obura kuza kumuronda ahu yaaza? Nago ni gaago ngaaga gatarimu kantu. So Prossy ayebare nanyenda ndebe challenges ezi omuzaire ezi akurabamu yaaba ayine omwana ogu atakura ogu omwana ari stubborn egyo endeme ni challenges ki ezi omuzaire ezi akutunga? But Jemima, which challenges? Omwana t'owaawe? Omwana oine okwemera, oine okwemera omwana yaaba ari owaawe, oba n'ekimuga oine okumanya oku oraamureeberere, oba n'endeme oine okumanya oku oraamutereeza akagaruka nkahi? Omu buteeka. Hariho nangwa obu orikushanga n'emize eri ey'ekika ngu ba ishento. Hati ebyo nimuba nimubigambira ki omwana? Ngu ekyana kishishire ishento. Ngu ekyana kishishire isenkazi. Haza ekyana kirandamuka kireera kimwe ishenkazi. But n'omucwe ogwe n'omuze. Omuze it is not in blood. Beitu endwara nazo ku ziriza omu shagama bakaziihamu bakazitamba, omucwe n'akantu kakye gye nibareke kukubeiha, omucwe n'akantu kakye tureebire abantu nibeegarukamu. Kwonka hati omwana omwanya gw'okumuhana, iwe noomworeka aa niwe ishenkazi, niwe ishento. Omwana nawe agyendera eryo. Yes, ogwe nkamufiisa. Apaana, apaana turekye kubeiha. Sitamisa omwana, ogire oti shwento yaawe akari ati n'ati, haza tihaine eki yaihiremu. Shwenkazi yaawe akarya ati n'ati, yaaremwa amaka, yaagira tihaine eki yaizire ki? Mbwenu iwe garuka enyima, mutware omu bashabi. Beitu tomanya ekiizire omwana waawe? Manya gye Mimi, abazaire twihire, tweyihiremu obuvunaanizibwa. Banza waamanya ekiita omwana waawe. Omwana ku araabe arwaire, manya arwaire omushaija gw'enshiri, omanye ngu takuraara mu katimba. Omwana ku araabe arwaire, manya arwaire typhoid, naanywa amaizi gagyenzire gata, naarya ata. I get it. Kwonka orenda kuragurira omwana oze aha clinic nobu arwire malaria nobu arwire typhoid iwe omuretere Coartem. Iwe ekikuru wagura ki? Wagura omubazi. So omuzaire manya omwana wawe ahu azire ki? Ahagwire. Kandi abaana mbagwa omu ba maids bazaire mwe nabeshenya. Imwe ku mukora gye emitwaro etano bakazi mwe empowerment, emancipation tikikumanyisa ngu turare aheru. Tuze kusindikana nabashaija. Ahu araatahire omu nju naanye niho ndaagire ki? Naye ndaatahiremu. Kandi naimwe abashaija mubuzire obuvunaanizibwa. Beitu nooba ota omushaija eka ekategye omukazi? Nooba ota omushaija okabura obuvunaanizibwa ngu omukazi yandemesa eka naagimutsigira? What kind of a man are you? Hati nyowe nikiba nikyenda ofe orugeho n'okurugaho. Serious, nyowe ebintu ebi nkureeba bikanteganisa ngira ngu hati twagarura obwire bwa ba Matemba ebiragiro byabo ebi baareeta eby'obukambwe. Serious hati tihariho kintu kirikunteganisa nk'omuzaire kubonabonesa abaana. Nyowe n'obwe mbasiba abazaire abo, abaana tubatwara omu home care bakurirayo. Omwanya kugira ngu batuure n'abazaire b'abasinzi, batuure n'abazaire b'endwani, batuure n'abazaire ab'okubasigaho bakagaruka eitumbi. Hati ebyo nibyo biriyo bikanyise. Okashanga omwana yayekuza taine muzaire muka. Jemimah for sure iwe reeba ahu orabire. Nyowe nindeeba n'ebintu bingi ebi abazaire baatuyambire. Maama akakura arikutuhana, maama akakura arikutugambira eki waakora eki noihamu eki, eki wa kwonka nooyenda omwana waawe baaza kumuhanira omu kyaki? Nooyenda abaamuhanda babe nibo baahana omwana waawe? Nooyenda aba tiivi n'aba reediyo babe nibo baahana ki? Omwana waawe. Omuzaire arugirweho ki? Obuvunaanizibwa. Oku turiyo nituza aheeru kuronda sente, nituyayaana manya niturya za looni nitugira ki? N'eki turikuriira looni, n'eki turikukorera sente. Manya n'obu okura omuzaire okamusaasibwa gye okamubara abaana be kuruga aha mutwe, ogira oti mbwenu ogu ka tihaine eki ainemu. Kandi ari omushaija w'amaani. Then tuba nitubagambira, imwe okamufa, itwe ababaire bari abooro nitwe turaagure ebyanyu. Abaana banyu nibakuba nibabituguza rahisi. Yes, ahabw'okuba abazaire barugira aha buvunaanirizibwa. Abazaire baitisa abaana sente. Excuse me. Oshanga omwana naatwara pocket money erikukira school fees. Okwo n'okworora. Torahuriire owaaba aine pocket money ya miriyoni itaano? Okwo n'okworora abantu ngu Jimmy for sure. Omwana akaraaba omuhanda. Omwe omuzaire naakugira ati, Mbwenu shi obu nyine akasente reka omwana wangye obundi muhe akasente atakaaza kwegomba gomba. Bishi kwegomba ki? Mark nkugambire, omu nsi omu waaba otaziremu okuteganisibwa tokubaasa kuhikaho buri kimwe ngu okishange aho okishange aho. Omwana omuheereza pocket money erenga n'ebyetaago bye. Omwana omuheereza pocket money oshusha ngu naaza aha ishomero naaza kukora amaka. Nyowe nkambuuza abaana, aha ishomero tibakuteeka? You need pocket money for what? So long as omwana w'omwishiki oine pads, you have all, nyowe nimbanza naare requirements. So long as you have all the requirements, nkuheerezeho akasente kakye akatarakuteganisa. Niiwe omanye ngu oze omu class nkugambire oine okugira ki? Nyowe TV abaana ningibiihaho. Eh bakure barahe eh oze kuntegyeka ngu oshutame aha TV kuruga omu kasheeshe kuhika shaaha zingahi? Tihariho mushoromo hatariho ki? Obwire obu nkwenda TV ezeho nibwo eraazeho, obu ntakwenda teraagire ki? Nawe agiremu ogwo omutima gw'okugira naanye ah weena naareeba noomuhara haza noogira. Abaana nibatweta amaziina bakweta pooriisi bakweta mbwenu bakweta buri kimwe. Kwonka nyowe noomuteekamu omutima gw'okugira obwire mbuza kuhika nawe amanye ngu aine okugira ki? Okwekorera. Kwonka hati omwana w'omwishiki wamumanyiiza pocket money nyenkya tokumuha ahu araashwerwe nyenkya bishi ku waakufa gye mi ekyo nakyo kiriho. Waafa omwana yaahika omu P7 yaahika omu siniya tu nooba oramuhe pocket money? N'eishomero eryabaire harimu ery'amaani nibenda kumwihamu akaza kudesikoringa. So abazaire twine okukuza n'abaana baitu engeso and abazaire twine okukwatanisa na community nyowe ebyokugira ebyokugira ngu omwana n'owangye nyenka I don't like. Alright nigye aho niho turatandikire edakiika n'ashatu n'emwe ezaraba omuri shaaha ibiri tukirimu nitugumizamu n'ekiganiiro kyaitu turimu nitureeba ahari ogwo omwana atakuhurira ogwo omwana ari stubborn twaza kumuhandolinga tuta nk'abazaire nkiine Prossy Ayebare kandi ogu ni councillor n'omwebembezi katuze omu kahumuro kakye nituza kuba nitugaruka tukuhendera ekiganiiro kyaitu otakariga aha TV West. Kurukayo omu kahuumuro ako, tukirimu nitugyenda omu maisho na puroguraamu eya Sisiimuka. Tukiine omugyenyi waitu Prossy Ayebare. Nyonsya boona turimu nitugamba aha mwana w'endeme. Wagira ngu okukuza omwana, enkura y'omwana omwana oku yaakura, obumwe nikyo kirikutuma yaaba endeme. Waatugambira tituku abazaire titukukuza abaana baitu gye, titukubaha bwire, mbwenu hati twaza kukora ki kugira at least Owaabaire endeme atereere, ou tutakazaire atakaaba endeme akiri muto, tumutangire okuba endeme. N'ekindi Jemima, obumwe ku tugamba abazaire naki, naimwe abaana n'omwoga gwanyu. Yes, naimwe abaana, beitu imwe abaana, obu oheereza omuntu oriyo naakugambira ekirikukwita okutu, okiima omuntu oriyo naakuhabura, eky'okureeba abaana nibaba bari aha ishomero, asiga munywani we okumugira ati iza tuze kudisikasinga. Ati iza tuze omu prep. Agyenda na munywani we okugira ngu tuze aha canteen. Agyenda na munywani we okumutwara omu rugambo. Agyenda na munywani we okumwegyesa oku barafumire za gate kuza nkahi? Omu bidongo n'omu marwa. Naimwe abaana mwe n'obuvunanizibwa bwanyu coz nyenkyakare n'eyanyu. Nyenkyakare n'eyaki? N'eyanyu. Naiwe sitama ahansi omanye ahu oriyo nogwa. Yesu abazaire be baakozire enshobi zoona ezaabaireho, kwonka naiwe nk'omwana ahu waahika, taho oburyo. Yegarukemu. Hariho nka class ei turikuba nitumanya ngu siniya tu, waareeba waahona siniya tu, noona omanya ngu waagira ki? So imwe abaana abari okwe, gira oti hati naanye ku ndaaze omu siniya tu, niinyenda kuhendaho record, niinyenda kuhendaho embeera ei naahuriire ngu siniya tu n'endemi. Siniya tu ba nibwo waayetereeza ogire oti naanye niinyenda kukora emicwe. Abaana, muze omu mirimo. Nyoko n'obu araabe atakutsigiire murimo, sho atakuhaire murimo, gyenda oyambe maid. Ku araayozye ebintu, osiimuure. Manya hati obwe ko n'okiringa idleness, idleness erikuza kukureetera waaza omu bifirimu bitari byo. Manya abaana emize mbagiiha yingi. Idleness ekuza kukuretera waza enga aha kyaro okaiha oku omuze okaiha kuri. Ekuza za puuru. Nibyo ebyo idleness manya hati Tubona omwana ataine kyokukora. taine murimo gwokukora na wiza omu mwazyo omuzaire toramubuuza accountability haa iwe ekikuru barya banywa that is Nikyo kyamaani. Yes hati nabazaire bagwisize akagu no hariho ekintu kinkureegyera mima abazaire turiyo nitubiiha aganga abaana hati nibararira za take away. Kwonka omwana nimba ninkuheera nta school fees ndikukureeberera okareeta take away omuka yangye iwe sente nowazi ngu okasazya pocket money bateemere kandi abaana abu areeteraho na maid amuha ka take away ati iwe ku baraabuuze ogire ngu tuzire ki turiire hati ebyo nibyo bikureetera abaana zaaba endeme zenyini so naimwe abaana hariho abaana nabo bari endeme waagiire kumukwatiraho Omwana okihika yakuzoorera eriisho, yaizire ari maid, omwana okimuhana oti yetware, akiza kuhitsya emyaka 14 bamutweka, akiza kuhika emyaka 15 okiza kumukyebera HIV positive, reero atandika kuteera emikono ahansi reero atandika kugira ki? Abaana naimwe mubaire endeme timukuhurira, Muhurire naimwe abaana, muhurire obu puroguraamu. Beitu mbaronda za rediyo ezi ezikuteera amazina, mbaronda za tiivi ezi ezitarugaho mazina. Hati itwe abarimu nibabahabura manya bayihaho kare baaza Hati kuheereza tibakiriho, hati akatuni. nibagira ngu aba ngu aba twabakoowa. Hati bariyo nibatugyereka. Hati baagiire omu katuni baagiire nkahi? Naiwe omwana yetebeekanise. Beitu nyowe kandi naitwe obu twena nitukura tukaba twinemu egyo sense y'okwetebeekanisa. Okibugana omuntu mukuru, omanye omuntu mukuru reka amuteekemu ekitiinisa. Kwonka abaana ba hati beezamba ogwize. And nyowe omu burungi, omuzaire hati oine amagezi, omwana okaamurekyera omu community, onywana community, community okiiza n'obu otarimu bakugira ngu kwonka omwana waawe yaarema. Hariho n'abazaire omuntu naakugira ati, Ah, ati omwana wangye nkatinkamukwataho tinyine geereetera Kandi shi ebizibu. nooyereekana nyine abaana mbareportinga, abazaire mureke kubiha ngu nimukunda abaana baanyu. Okiiza, omwana akugambira eki, n'ekishuba, Ati n'ekitahikire, anti ati yanteera. anti yanteera, ati Anti maabiki. yangambira eki, reero naiwe okaza kuzayo kujuma ondiijo ngu yaagambira Oza omwana kujuma waawe. omukozi, oza kujuma abantu aha muhanda. Kwonka n'abaana naimwe mugire ki? Mwegarukemu. Omuntu ku araaze kukukwata aha mukono, manya obufuuzi bwawe. Manya enaku yaawe. Omwana noomukwata aha mukono akihika omu ka yaawe, naayenda ayetwaze nka mukama waaho. Aa, manya ngu tori waaho okimanye. Ku oraahire waafuna akamere, oba bakukozesa emirimo terikwita Jamina. Oba bakukozesa mirimo erikwingana ki, iwe baakuha akamere, baakuha basic needs. Baakuha akamere waahirwa waaza aha ishomero, iwe oba odesikoringa, oba otambuza ebigyere, oba otambuza amaju, don't care, don't mind. Iwe reka abaana b'eka egyo waaba batwara omu mashomero gakushusha ki, iwe byime amaisho. Niiwe oyegizire ki? Oyenda eky'okunanga. Then abazi, hariho hariho ebintu bikuntama Jemima. Nikyo nkugira ngu na gavumenti egi nayo neetuhenda. Tihariho system ya education ei nkutama nk'egi. Abaana bakaba baashomera aha ishomero, ekihumuro benda ki? Ah, kandi ku revisinga Aa ate abazaire bantu oba ai ignorance imwe muze muri abagaiga muze omuzaire nagyenda a reasoninga nk'omuntu otaine bwengye agira ati omwana abaana kuza kunteganisa omuka Ati ka ka aha reka nembashomera omuka ntinkubareeba amusha barundaana abashomesa kuruga omu mashomero gaaha na gaaha Ote, babarundaana baza aha coaching. Reero abaana baza okwe beega emize, reero abaana baza okwe beega emicwe, reero aba, waagira ngu abeehonize. Beitu eki nkubuuza, ebi ashomire aha ishomero yaabikwatsire byona? No, abazaire mureke turekye kubiiha. Turiyo nitwigurira abaana emihanda mingi. Omwana akigyenda, ashanga emboozi y'owa Merehiire, owa Makireeta, owa Joseph's, owa Ntare, owa Mbarara, High nkahi, egyo yoona agikungaanya omu kihuumuro. Agireeta, aza nayo omuka, agaruka agitwara aha ishomero eryakugira ki? Eryakushomeramu. Mbwenu omwana aza aha abe enyamaishwa abe ekindi. Kwonka omuzaire sorongazi aine sente, omuzaire sorongazi omwana nashashurira school fees omu bwire, amanya ngu omwoga guzire ki? Kandi gavumenti otemu gavumenti etemu omukono gw'amaani. Omuzaire oraremwa omwana afubirwe. Otakafubiire mwana omuzaire abanza yagirwa ki? Beitu omwana ekimwihire omuka kikamutwara aha street niki? Omwana ekimwihire omuka kikamutwara omu baara niki? There is a reason, hariho obweremwa bw'abazaire obwabaireho. Reero abazaire oize kandi mubo ba kansara itwe aize ai bandogiire omwana ai maawe tibakunyendeza kumbe niwe atakweyendeza. Abazaire nitwe bainazi b'okubanza aha baana baitu. Bishi obu ogira ngu bakurogiire omwana nibakwangira bamwangiire nkahi bamurogiire nkahi obaire orahi? For sure abazaire naitwe bainazi baki? B'abaana baitu kandi n'omwoga gwaitu abazaire nimbate n'omwoga gwaitu twine okutambura n'obwo obuvunaanirizibwa. Haza omwana naaba endeme ngu oze kumuhereka omu banyabuzaare n'obu wamuzaire niiwe. Abaana babe endeme mubabinge omu maka baze nkahi? By the way hariho abazaire bakubinga abaana baabo. Yes mbababinga. Hati onora ow'obwishiki omu mabaara ki bakabinga ngu omwana yayanga eishomero nyawe ogwe aruge omu ka yangye ngu omwana yatwara omwana yatwara kare aze nkahi? So and okiza kureeba ngu n'abaana emize ei bakukora tihariho kintu kirikwija abaana nibakora ki omu baara? Ogwo n'omurimo gwa gavumenti abazaire baremirwe where are you gavumenti? Abaana nibakora ki omu baara? Excuse me. Abaana nibakora ki omu betting? Omwana na betinga ki? Yakora omuzi, yaziiha nkahi? Obwe ahabw'okuba abaana niitwe abazaire nokora omurimo gwawe hati ahabw'okuregesa kwa gavumenti omwana okiruga omuka airuka na ka pocket money akasaagire aza omu betting. Nangwa iwe otakugira ki? Otakushomera. Iwe otaku abaana baza omu baara. Bishi omwana manya amahanga agabaire developed omwana atagura na maarwa. Hati waataho eki ekiragiro okagira omwana yaaza omu duuka baamwima amaarwa takusitama mu baara that means nooba nookyendeeza abaana b'ebihagara nooba nookyendeeza emicwe mibi nkahi? Omu baana. Omu community. Enzaayo buri hamwe hoona ah'okuza buri duuka yoona neeguza enzaayo. Hariho street ei ndikumanya tekaabura. Not street hati buri okwo omu maduuka okwo nibabinaakirayo nibabigurizayo. Ahiketi hati oshanga ngu kwe omuzaire n'abeebembezi Twatatiireho obuvunanizibwa ahabw'okuba omuzaire we yaaba yaaremirwe. Omwebembezi n'omurimo gwawe kureeba abantu baawe bu oine omu kyanga ni bantu ki? Yes, kwonka kushanga oine abaana, okushanga abaana abari kireeresi nibakira abaana abari omu maka basitamire. What kind of a leader are you? Nyencakare n'okuba oine society ki? Amaramizo, where are you? Muriyo nimukora ki? Mukaza omu kurundaana kimwe ky'ikumi mwaruga aha mitima y'abantu. Omu bwire bw'ekihumuro nk'obu, muteekemu abazaire obuvunaanirizibwa, mugire ngu at least haabaho nka workshop, workshop y'ekiro kimwe, semina y'ekiro, kwonka nawe ku orikuza kweta za workshop na za semina, manya n'emitwaro 15, manya n'emitwaro, oreeba ngu bari omu ky'okuronda akasente, Akasente. tibakiri ky'okutereeza nkahi? Abaana baitu. Amaramizo, mukore, mukore associations z'abaana. Mubabuganise ahabw'okuba nyowe ninjuka haine ebintu bi naashomire ngu mba ndi omunyangabo nkiri muto at young age. N'eshaaha ezi ningira ki? Ninkibiijuka kandi bikanyamba okubitamburiramu. So for sure twagira ngu omuzaire osigare wenka, omuzaire noyetaaga omuzaire mutaahi waawe, noyetaaga community, noyetaaga gavumenti, gavumenti nekwetaaga, twena nitwetaagana kureeba ngu twakuza ki? Ahabw'okuba iwe nogira oti abaana ba nanka nibo baasiisikara, nibo baraabugane owaawe nyencakare bakamuhamba. Oti ebyana bya nanka ka bibure kushoma, ebyangye bishome, nibyo biriita owaawe. So hati twashanga tukiine tukiri omuri egyo society ey'eitima, tukiri okwo tukiri omu maka g'okusindikana, omushaija abaana n'abaawe, omukazi abaana n'abaawe, are you getting? Hati n'abaana baza aho babura ahi baagira ki? Baaza. Ahi baaza. Nindeeba otudakiika twagyenda, edakiika zo zaaturaba omu ngaro, naanye ndi omu bugambo bwawe bw'aha muheru. Nootutsigira kigambo ki? For sure nikyo ninkireeba abaana baremire gye Mimi, kwonka timusha yes nabo and n'omuzaire nawe okuteekaho obuvunaanirizibwa oku araahuguure ki Ni society n'abanyadiini ni gavumenti. Twena Omwana mbwenu. kumuteeraho oku oraagye ahakuba omwana we takiine bushoboorozi hati bw'okwegarura nkahi? Omu buteeka. And nteerera omuranga abazaire. For sure abazaire mureke tukunde abaana. Mureke tukunde amaka. Mureke at least n'obu twakubura okukwatanisa omushaija n'omukazi kwonka hasigareho omukago gw'abaana. Kandi imwe abakazi ab'okufa kuruga omu maka mukagyenda maawe ngu mwabura obusingye mwabura ki? Nyowe omukazi ow'okutsigaho abaana omu ka, iwe niinyenda bakukomere ekishumuzo bakinage. Abaana obasige aho bakurire eryo baine ebironda, nyenkya ku oza kuzaara abandi mani nikwo tukanyisiza abataine mugasho. Waatsiga abaana bana ababuzire kireeberera, waagyenda waazaara abandi bana, hati omwe ahabw'okugira ngu tuhitsye munaana, N'obwo tukusiba then bana gavumenti ebareberera otukyendereza nkahi aha buzibu kwonka abazaire n'omwoga gwaitu, abanyadiini n'omwoga gwaitu, gavumenti n'omwo buri muntu buri muntu n'omwoga gwawe n'obuvunanizibwa bwawe kureba ngu twatereeza abaana kandi nimbahamisiriza tihariho omwana owarengire n'owafiire akaza omu kituuro. Kwonka omwana okiriho naayitsya, oba yaatwara enda, ronda oku orabiihabiiha omugarure omu ishomero oba omuteeke omu by'emikono, kare yaaza omu nju aye omutsigazi, ronda oba abaana bagiire okwo omu bihagaro baaba HIV positive baayehwa amatsiko, mureke turonde oku turabumbabumbe abaana baitu, mureke tubanywanise ba counsellors, tubanywanise abantu ab'omugasho, abaana naimwe mugire abantu abu mwayetenga. Okura orikugira oti nanye niinyenda kuba nka nanka. Are you getting? For sure twaza omu mbeera nk'egyo, I do believe and ninteerera abeebembezi bambarira omuranga, street kids baarenga. Find out ahabwaki street kids beeyongyeire. Then muteho oburyo kureba ngu abo abaana baagaruka omu maka ga. I do believe abaana baine amaka agu bakugira ki? Bakuruga. Ahabw'okuba ku muraabareke n'abandi nibaguma nibagira ki? Nibiiza. Kandi n'ekindi eki nkworeka nakyo, egyo emirimo ekukora abaana bato, noshanga obwana bw'obwishiki buto obwana buri omu mirimo y'obutembeyi. Beitu imwe bakazi mwe, timugaruka omu byaro. N'obu omwana agyenda ahinga omu nju omwaka gw'okusiba naayetoorora omu kijungu manya akatete ngu naaguza obuhimba. Aa! Alright, ogwo yaaba ari Prossy Ayebare n'omuhuumuriza n'omwebembezi twaba turimu nitugamba aha nshonga y'omwana ow'endeme kampamya abazaire twahurira abu kikukwataho stakeholders abo kati twareeba ngu okukuza omwana nikitandikira aha muzaire community ari omuri eha abantu abamwehingurize abanywani abeebembezi Kyona nikitukwataho kureeba twakuza omwana aine obujunanizibwa kandi imwe abaana kampamye mwahurira muhurire abazaire banyu oshange niiwe oine purpose in life omanye eki orimu nogyenderera. Program yeri Sisimuka katuze omu kahuumuro kakye oine Jemima Yebare, Sister Charity and turimu nituzagaruka na Muzeyi Bisisiino akushemeze otakariga aha TV West.